Það er margt sem hægt er að gera sjálf til að bæta andlega og líkamlega líðan á breytingaskeiði. Góðar svefnvenjur eru alltaf mikilvægar en ekki síst á breytingaskeiðinu. Streita getur aukið á einkennin og streitustjórnun því mjög mikilvæg á þessu tímabili. Gefðu þér tíma til að hlúa sjálfri þér og fylla tankinn þinn, hvort sem er að ræða hugleiðslu, nudd, jóka eða samveru með fólkinu þínu, eitthvað sem lætur þér líða vel. Hreyfðu þig daglega. Miðlungsáreynsla er hvað áhrifaríkust og styrktaræfingar eru mikilvægar á breytingaskeiðinu til að viðhalda styrk beinanna. Áfengi, koffín og reykingar geta haft slæm áhrif á einkenni breytingaskeiðs. Það því ráðlegt að halda áfengis og koffíneyslu í hófi og hætta reykja ef þú reykir. Borðaðu holla og fjölbreytta fæðu og gott er að taka kalk og D-vitamín uppbót því það styrkir beinin þín.